Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстимӕ баст бынӕтты нымӕцон картел кусынц Цӕгат Ирыстоны. Уӕрӕсейы Федерацийы Советы цур ӕрыгон закъонӕвӕрджыты палатӕйы уӕнгтӕ ӕмбырд кӕнынц цыртдзӕвӕнты тыххӕй информаци. Се хсӕн обелисктӕ, стеллатӕ, мемориалон фӕйнӕджытӕ, ӕнусон арт, ӕфсымӕрон ингӕнтӕ. Информаци бахӕсдзысты сӕрмагонд федералон базӕмӕ. Куыст ӕххӕст кӕнынц «Цифровая звезда» проекты фӕлгӕты. У Уӕрӕсе ӕмӕ Белоруссийы иумӕйаг проект. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Хуасдзауты Алинӕ. Советон Цӕдисы дыууӕ хатты хъӕбатыр Плиты Иссӕйы ном айхъуыст канд Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ӕппӕт дунейыл дӕр. Хъӕбатыры цыртдзӕвӕн у Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты егъаудӕртӕй иу. Мӕйы дӕргъы палатӕйы уӕнгтӕ ӕмбырд кодтой ӕрмӕг мемориалтӕ ӕмӕ цыртдзӕвӕнты авторты тыххӕй. Сбӕрӕг сын кодтой сӕ уавӕр ӕмӕ арӕзт кӕд ӕрцыдысты, уый. Нӕ Иристони берӕ тугъдон адӕн адтӕй, кӕцитӕ сӕ цард равардтонцӕ, цӕмӕй мах аци бон ма нӕмӕ лӕууӕн, игъӕлдзӕг кӕнӕн, ма мах ихӕс ей, цӕмӕй етӕ уой фӕсте дӕр цард цӕугӕ цӕуй ба алли фадӕттӕ дӕр ӕййевгӕ цӕунцӕ ма мах ихӕс ей, цӕмӕй сӕ макӕд байронхӕн, ма нӕ кӕстӕр фӕлтӕр ка уодзӕнӕй мах фӕсте, етӕ дӕр сӕ цӕмӕй зононцӕ, ма се цӕмӕй бозонцӕ еухан. Уомӕ гӕсгӕ. Куысты иннӕ къӕпхӕны арӕзт ӕрцӕудзӕн онлайн-картӕ. Ссарын дзы уыдзӕн объекттӕ Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы алы регионты дӕр. Проектыл бакусынӕн ӕрыгон закъонӕвӕрджытӕ сарӕзтой сӕрмагонд сайт «Звезда», зӕгъгӕ. Бонӕй-бонмӕ сайты пайдагӕнджыты нымӕц кӕны фылдӕр. Се хсӕн сты фӕсивӕд дӕр. Проекты аразджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ сӕ сӕйрагдӕр хӕс у ӕрыгон фӕлтӕрмӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты тыххӕй информаци бахӕццӕ кӕнын. Тугкалӕн хӕсты Фыдыбӕстӕйы сӕраппонд чи тох кодта, уыдоны нӕмттӕ бахъахъхъӕнын. Бакӕсын сайтмӕ тынг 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 интересно мӕм кӕсы. Мӕн фӕнды базонын нӕ горӕты цы памятниктӕ уыдонӕн сӕ истори. Хъуамӕ адӕм зоной, цы горӕты цы цыртытӕ ис ӕмӕ сын цахӕм истори ис, уый. Молодежь гыццыл зонынц уыцы историйы тыххӕй. Ӕдӕппӕтӕй сайты ссарӕн ис 135 000 мемориалы тыххӕй информаци. 400 дзы сты Цӕгат Ирыстоны. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстимӕ баст бынӕттӕ нымӕцон хуызмӕ кӕнынц проект «Цифровая звезда»-йы руаджы. Проект саразыны уынаффӕ рахастой Уӕлахизы 75 азы юбилейы фӕлгӕты. Хуасдзауты Алинӕ, Гатӕгты Сабинӕ, Александр Левченко. Ахӕм хабӕрттӕ.